kan pasal thra te chet lak dan tur zong zong hi va soi turin ka du cheu zan in la chuak turin lo va in pe ngal ro a han ti a ruam man na lakal fu zel chu lom mel tak hian anui vur vur mai than hol pasal thra sai nun puya ziak tu chante a mathiwa pa sai khan khuwa hi dar puya tanga chim chak lama om ni ni kalvel ni in lal song lian atlang thut khuwa kholian ve tak in zathum nu fa vela in chal an ni ve a triaw ra lam chak poi runin an lal hi nal hausa le du am takani a enge mo hun lai tang khan a pasal thra te po dar puiram wal chunga niak a chia lui tir fowani dar puiram wal chung ram that zia le bu balin angei zia hi khol jin te atangin a hre cham chi a an khoram wal an chen da ti deu to bok nen chu lo re nga chak poi hovin an lo irlet ve ang ti an lawa wangin thanglam nor adu ve nen dar pui khuwa lal sai nge nga tlang hi thut adu to hle ani aril ruver therna le du am na chuan azol pui tur man fu in a thang wal hi perfu takmo a tiril runau nau nge yang le sai khan lal ina chuan lal song lian ale a upate a pasal thra te le dar pui pasal thra thang rika mitir te chuan khun khan takin ro an rela sai khan pasal thra sang tu a chuan an lal song lian a chu mel rulin chu an lal fa pa hovin mo an local dona lalpa kan thangwal aper fudon avani mai om ve ti in han nui ki vuna lal song lian a chuan ni mai ye an ni panga lek te chu kan lo hup baranga ti nia chumi zo a an khuwa dar pui chop son kan run zuyanga ti nia ka pasal tha nge nge ifin nazar kan zo le done ti in han nui sun suna bel lian ale tu aku nga lam chu hoin zu valui dung zo in sai sari chhuwa lama tangin in ho anga in pasal tha hovin engkim in lo ti felanga in lal fa pa te kan lo da that fel nuwa dar pui lampanin kan lo kalang a han ti muka bel lian ate thian dun chuan trida kin lal in chu an chu a san zuita wal upa run thanga ho chuan pasal tha kham lian ale sai nu na te thian thum chuan leilung lan rolin sai khan chu an panta rivela chuan ke chu ka ngai hi a thami lo a han ti chuak phong maya se la chuan a eng aya nge mo inga iti thatlo ngot le alo tiang he ho a rivela chuan zolbuka khan pasal tha thang rika naw te le bel lian ate tu aku nga mel om reng hi ka muzui ta hau lo maya khatia thang rika te u kham lian ate nen an thu le hla a in ba noka tang khan an ni ho hlom hi an sang le zual sa ti na kala hin enge tun ang huna zolbu kai lovin an ti ang tin angai dan chu an soya kanwal upa ro boyala hi ameng virton ang zok zoka karing hlollo atita tol mai wal upa run thanga chuan rivela te thin hi in puak ang phong phonga engpo ni se kan chiat na turin engma an tilo tura ngai la an omda ne ro makka ti dewani ke po in chu wangin zolbuk le kho chung eng ilova po benglo chingun turin wal upa le kap to na te ka cha kha a han ti a chuti lai chuan pasal tha kham lian a chuan film khurna nun pui tlat te ang u keizong min mol riau tu a om tlata ka hriat chu le hei ramri kan thleng chu ani maya ria buk te sualila film khur takin om te ang u ti in luite kam mun rem lai a chuan ria buk an sual zui ngal zana chuan pasal tha kham lian a chuan sai nu na te ho chu a fui sau sawa hei kan khotlang om dan le kan leido te om dan in hrevek to khuanu hualin donga theina sang tak nei in ni a kan khotlang nun le himna te in rel bol na te thleng hian in kut ala ni ngei dona tuna po pasal tha tia ko in ni ta de rania in nun uluk hle ula mei thai le pachia te thleng phak pasal tha ni ula lal choi moi le rin rol ni tum bokang cheu tin sai nun nang phei chu lal fa pa in ni a
ini na mil hian I om thiam atul tak mewani hei tuna hian enge kan andon ka hrelo sai khan khua hi kan leidowa kan rin lut le ani phei chuan kan tan chet akhir ve fatang ma se chung hun tak chu pasal tha te hlut na le ming cherna hun tan man in tum turani ti na fui sau sawa atuk chanu thang hervela chuan sai khan ko chua chu an thleng ta meizuk te siamin an han thu thandaya sai khan kho chuan hnuaya triau lui lo luang koi ngi chu thlirin wal upa run thanga chuan hei a kho thleng le a choi vel te po anom hi mole sela an nula te po an chelo ngot hian ania karin ni a han ti nui haka sela chuan a tul le ran ngo kan zong pa anga ti nia a hrim thua urun thanga hi I kong tui thauna tur hi kan ngai tu atulani a han ti chu an nui ham hama pasal tha kham lian a chuan a urun thanga nu pui tur zong a kain kan kai ho mai tur la ni chuan ti na lo nui ve vur vura chuta tak takin chua chong veng nu thoi kan ngam lowang a han ti zuya an nui ho dar dar mai wal upa run thanga chuan a engpo ni se kan ti tur lama khan ril ru I pete ang u ti in aral thuam chu a han thlek zui vut vuta sai nu na chuan lal in kan tin zon ngal phot mai do nem ni a han tia pasal tha kham lian na chuan ni ro se a tu la man thei turin in ral thuam nen khan in ring rengang cheu in tu khumpo khan mit nei ro se ho u I han in ching fel do nang u miang ti in mit meng vam ham chung chuan kho chung chu an lut zui ta lal in chu panding ngarin an mitero chuan kil tin a hoi thunga sai khan lal le ka a chuan lal le upa te le pasal tha sang tu ate chuan an lo thlir thap boka lal mual thleng chovin le ka puya loading tenen anin kar chu mautluk khatvel ani ang tia chuan sai khan lal song lian a chuan kha khoilam phuange mo in ni le ti in lo thlir vung vunga eng du in nge mo ka wang khua le kalal in lo pan in ni le wal upa run thanga chuan lalpa ke ni hi dar pui kho tuiliak lal sai ngenga khua le tuite kan ni e kan pasal tha buk thanga le kan tlangwal te pial ral kai thua imi le sa telaka hian ti tur kan nei ani ti in tlang tak chuan a han soi ngala lal song lian a chuan a eng aya nge mo in mi le sa te pial ral kai thua chuan kami le sa te a chutia lo ti in tum ngota chu lo re nga ka pasal tha te hi nangni vel rol em an ni don em ni ti in han nui vur vura sai nu na chu lo pen chuakin amit menga rum ala lal song lian a bulading pasal tha sang tu achu kokin khalaya I pasal tha tlak tlai lo lutuk mi in ring lo lai te chunga kut thak du mi doi zep kha ka du chu ani I pasal tha te kan vel thei nge thei lo chu ilal in tuala nge hian kan fin fia do nem ni ati ve ta a chulai bo ruak chu atang ta hle mai pasal tha sang tu chu han nui hukin e nangkha solai dar puilal pu chop sai nge fala kha inimo sailo saphun ve mai khan khatia min hanti chu le I pasal thalu in kan sa lam a moi tak lowa chuan ilu nge khan a moi don zuk nia ke mi du a chu chen local chu kirle tur in om lowang ti in ring takin tuna a hanti tuara pasal tha kham lian a chuan sai nu na nem perdor chung hian bokro a hanti tuara ma se atlai ta silai chu lo puak zui dotin wal upa run thanga oma tang chuan thi sen tharlam zet thi achuaka makti mel takalal in lam chu melin atlu bok khup zui ta sai nu na silai chu apuak zui ve a lal in kongka an lo dak pasal tha pakhat chu a hlom chuak ve tol mai rang takalum sonin sai khan pasal tha te silai muleng laka chuan him tumin lal mual nak pek lama chuan aliama triau luidung lama chuan thatopin atlan zui ngal sai khan pasal tha te feile thalfang te silai mukara chuan him nge tumin aduk hian aduk thlapur pur mai ani sai nu na chuan sai khan pasal tha te chu ramchin hrezok an ni ti ria in karlova an lo phathuai don ti a hre chiang na samai si triau lui chu thlen thlak man nge tum chuan chulai ram ngo thel noya chuan an tlan ton zak zak mai
thal fang loving thiak thin te laka chuan an him zo kherangem le chuti lai chuan a hma luka chuan lengkir sang tak helna hau lo asir kam tuaka lungbang lo omzui mai mor chu thlengin ading ta chot mai a chhak lama la chuan sai khan pasal tha ho thom chu lo hnain lengkir lam chu an lo panzel boxi a sai nu na chu amang ang ve tak zeto atana ti thei om thun chu chulai lengkir sang taka zuan thlak chu ani abak du than tur dang nei lo sai khan pasal tha ho chu an lo hnai zel si asilai chu nget tak anung puakin changel hung omna zona chuan azuang thlata awan ne siamin changel hunga tak chuan zuta thla in ram hnim le ram hrui lo in phan vela chuan in sona em lovin atla thlata hlau mai rang taka in siam remin lengkira lo dak sai khan pasal tha te lam hoi chuan mido izepho ke lal sai ngenga fapa sai hun puya hi kalo kir le nge yang ti in triau lui pan chuan arel bo santa khatia rin lo lutuka silai alo pu khan pasal tha kham lian ale sela te thian dun kha dinglama personin amul zui zongin anlum thlazuya mual to pa chuan tran lo kho vengial chu tum ma se an tan han kin hne mi an ni lo ma se akoto patrang an ni boka atran zong an tang rei ve fu thove an lum na lama khan an silai le chemte te an thlau to bok nen thei to pin lo sualet ve ma se an ni pathum ngot tan chuan han hne chi ni hek lo le ato pa chuan thi sen bol hu zui chungin an hnung khir ta a lal in lama chuan dim lo bak sak tak hian an hnuk chowa lal leikapuya chuan lal song lian chu then sungin kha ka pasal tha te vel tum chu an khati tlata sin alo ti a pasal tha kham lian chuan mi pa intive tlakin omlo ubuk thanga in ring lo lai in kap ngam troka tuna ni se kan in ring lo lai bok hetia kan local tur thu lo than tu cheu kan lal le kan khophat san tu te nen lam hian karin zone theivek in vai hian mechia po in tluk lo ten om hlom hian ti in mit vung phuiluk chung hian thinrim ril runa ti hriat tak hian han changa lal songlian a chuan in tan hian zang khuwa hi abung budon hleinem in khuwa so meiwa pa ka chantir dona in mi le sa te lu le in lu hi kan lam kopang in khuwa le in lal chop son ka thangwal chunga mi vek in ni ti hriang cheu tlangwal te u khang kan mi tlak tai lo ho kha ripa zu khung phot te u uluk tak khan veng zuyang cheu a han ti nui vurvura an lal falak son sailo saphun ve naran kha ka pasal tha ten an chin fel vele dar pui pan turin lo in buat sai bokang cheu so khuwa so kan obdon ani ti anui vurvurin alal ina chuan alut zuita sela chu a han room ngata sai nu na kha him takmo a han ti wanga rivela chuan a himang ma se ke ni hi himin kan chuak le theyang em kan khuwa le kan mi le sa te ho hi him takang mo a han ti wanga pasal tha kham lian a chuan naw te u hei mi thi em kan lani hleinem mi suale debde te van nei big reng na tur ani big hleinem zam su kan chuak emang ti in han hnema ma se ani na taka chuan ani po ambe sei ambowani sai khan sa lama anwal upa run thanga lu an khai the nol an mu le zet phei chuan an lai ana in an room tok ani bere ti thei an nei silo lal in le zol book in kara chuan an tlangwal ramu tur te la chu anin pel suo boxi an tan kol hi awa eng lo tak em sai nu na tu te chuan lal in lo thlengin sai nu na chu an phak lo thu te zong si mual lengkira azuan thak thu an soi chu lal in hnuai rip chunga tang mek te tan chuan rimoi awatling em chu rip chep zeta chuan biang vung chu kin an kiai sak hlomani kha sai nu na chuan triau lui po in a chaw to lutuk chu a han thu noka alu a han khoi chu thi khar hian asam alo ti char uai to chu ni in khoya tanga hliam anei nge ti reng a in hrelo a taksa a han bel chianga thi sen luan na hnu lo om nuai te chu a han mu a makati hle mai
leng kira a zuan thlak na a in hamboi vel na khan a tau palani aring taber mai khothim ma a thei chen kaltum chuan triau lui dung chu zo thla in muang chang in akal chat chata ma se thui po akal man lo a thi sen chuak na sa awang chuan a kho mu a fia ta tlat lo amit sula Julai trio phowa chuan op ropin engma hrelo chuan atlu sop ta nok mai dar pui khodai tlak lama chuan wal upa ro boi le tut thanga te chuan nga nei ti hriat takin film khur taka hoi zakin thanglam suang ok lui chu an thlir chen maya nakin dewa chuan chulama tang chuan mi pahnih lo chowin an ni po chu an film khur mel hle mai chuti lai chuan an chak lama tanga dimte a fai fukri an hriat chuan chulam pan chuan chak takin an lo chodun ta a chuta film khur taka in po in wal upa ro boya chuan belian ate thian dun chuan kho hung na zel in zo anga dam veng lam ral ven buk lama tangin chulakal angin khuwa in lutang a han ti zata chuan nang tlu thang tuna kan rel ru na kho hung na khi ilo thia zaw belanga dai nai ro nang la angin uro dengi te in lama ichuak chodon nia ti in anin thlen zui ta ani sai nuna a han har le chuan ambul vela chuan poi pasal tha ti hriat tak mi paruk lai an lo oma an zinga pakhat chuan hei alo harta ti in alam chu an lo hoi thap mai an ho tu pa ber ni om chuan kha lu se tlangwal ilo harta mo khulai trio phowa khuan ilo tlureng maya kanau ten an lo mu che a heta kan buk lama hian an lo pothla che ani iluwa khan hliam chete ilo neya ithi sen alo chuak ve nen I chau pui dewaniange thlamuang takin om to ang che kan bula hian I hi me ti in nel om tak hian a han ti a sai nu na chu han in siam thadevin a han mel kuala katuya hal hle mai tuya omem a han ti chuak phonga rang takin tui chu an tul zuya nechina pasal tha bok chuan lu sei tlangwal ha dam takin om phot mai ro o atile a sai nu na chuan tui han khiat khol pa chuan pasal tha te u kalom hle mai kanun na in chan hi mani in laka hian bat ka nga hle mai a han ti ve a chuti la chuan an zinga rol thar mel ber chuan hei washit kan lo om sak che a han eila I thale thuai mayang ti in alo chopa sai nu na chuan kalom tak zetani ti in aril tram to zia chu washit sarim tui zetin ahnar a verdan atang chuan a hre chiang hle mai atak sa in amamo zia hria in thlung du lovin tui ti takina eita a amma po chu har sotin aluna ngut po chu are ve sot bok poi pasal tha chuan lu sei pasal tha engatia khatia ram palai lenga lo tlungut nge mo ini le soi om mi ani chuan I hun ton te hi han soila mole alo ti a sai nu na chu han nui sakin pasal tha te u soi chi te reng mai kachunga in thil ti hi kalom tak zetani ti min lo hriat sak ula ti in an hun ton zong chu a chin chuakin a han soi ta dapa a thian te chin a hriat to lo dan te an thi vek arin to thu te nen lam chuan a soya ama chanchin le ni na zong te chu soin a mela thin urna le lungchiat na lo lang chuan an hun ton chu adikani ti anem nge chiang tak zetani poi pasal tha chuan animo chu kan mel ma awa in an mel ve keini hi tiaural donlal lian thanga khuale tui kan ni a keini po hian phubalak tur tam tak nein sai khan khuwa hi kan ron panani ti in an chin chu a han soi ve ta a ke hi pasal tha mung thang kani a heng hi kanau ti an ni kan sairam chualain sai khan pasal tha sang tu ate hovin kan khuwa lo runin kan mi le sa te tam takin nunna an chana kanal chung kwa te ngei po an za lo mai ni lovin an laka an che tho dan rong taka wangin tuna hian an phuba la turin kan lo kalani nangni nen chuan phokhat kan trom the ni chu a han ti a poi pasal tha sei khai chu lo tong ve in sai khan lal chu zirti na kan pengei donani keipo hi nangma ang thowalal fapa don lal lian thang fapa kani lo ti ve a sai nu na chuan animo
in tuar na chu apoi ka ti pui tak zet cheu ma se pasal tha te u nang ni phokhat vuak pui cheu chu ka du lo lam ni lovin sai khan ho kam chu ka tang le kan laka an che tho du da na tanga en hian kan khuwa hi run nge an tum ka ringa eng po ni se ke chuan kan kholam hi ka pana tulani a hanti a poi pasal tha tok nek chu lo tong ve in chuti ani a hnu in kholam pan chuan kan liam zui ve mai tura lom heng ho poi khoi zel tur hi kan dan masak nge ya tulani ke ni lam zong kan ni tur ang kan ni to alom le a hanti a an ho tu pa mung thang chuan enge nalfa pa ke ni lo in rol ve te chu remiti em a hanti a e pasal tha min pui du ani phot chuan ke lo narmi in ni love ma se kan khuwa hi tual chung boruaka fu lo a oma te in an pasal tha buk thanga thi boruaka tanga an hun ton tlang pui chu a han soi ta thuaka poi pasal tha te chu lo chek tlakin animo atop thengin kan be howang ma se lalfa pa kan phubalak konga kan che thona kongero min dal lovaniang chu ti in pasal tha bombil chu han nui huka sai nu na chuan te reng mai in hiak chat rapin kan che ang ti ka tiama cheu ma se pasal tha te u kan che chuawat lo zongin sai khan ho hian min chet khalin kan khuwa hi an lo watleng masa ang ti ka wa hlaw ve mo a han ti a an ho tu pa mung thang chuan ani chuan me cherte han siam bel ula kan kalanga ti nia nalfa pa khoilam nge zo ila thang a han ti a sai nu na chuan helai ram chin hi kala chuan bik lova ma se sai khan ram chunga om kan ni chuan chim chak hoi zong in kal ila asualin karing lo ti in me cher chu achi kai zui ngal sai khan pasal tha sang tu chuan zolbu ka chuan thu soin kan tan har satna a don lova kan wakalanga an kho hung na pona kan lu na khana min hruai tu tur an lo dona zana ral veng in thla khuna kan lu tang lal in le zolbu kan hup felanga abak zong chu pasal tha te za nga in ro hlu te in dap don nia chuti rolin salero kan in koi nok don lovania jing khowar rolin kan chuakanga kan chin zel tur chu a chopin kan in hril donia ti in han nui vurvura sai khan lal songliana hian dar pui hi alak thei chuan khoper sa ta tlang thutir atiam awangin apur em ani dar pui zol buka chuan pasal tha vom suala chuan kan kham liana te ho hi naktuk lama chuan kan be sei angani chuan an chin kan hreto ang chu mo an chet awa phet lo tura ngai phot ila athwa nge ngai tu an lem lovin kalo sheboka a hanti ban chuala wal upa ve ta chuan enge mo anwa an don le kan lal fa patrong kama khan sai khan pasal tha sang tu achet du dana soi khan ka ngai atingam chi love ka ti chuti rolin kan pasal tha thu ang khan tuma ngai tu ni in ka hrelo eng em anwati lo tura ngai te ang naktu ka te chuan an chin kan hre emang chumo alo ti ve nu a pasal tha thangri ka chuan ner nong chung hian a enga nge mo in lung kham vak ni kan lal fa pa in alo tiam to angin phuba ala don ani maya pasal tha te thu wak thlak po za lovin voi ni khat sapui atuk zala ke beremo in ti in chon min lek khum boka ke chuan engpo watok se siai take ka ti maya sin an ni ngam mi an ni love sai khan pasal tha te kha alo ti thara pasal tha ke to na chuan chu nangpo khan ngam mi ani lova I hriat wangem ni buk thanga tenen an boina a khan iring irol hau lo le a hrim thuwa ani lo zonga tran hun lo siam tlat hi simte thangrik a pasal tha zia lo emai kan lal fa pa kha adika tuna po hian ati tur dik takati ani a hrim thuwa enga nge mo kan wal upa te thu hi a koi zonga ilo lak zia le ti na lo kam khata ama chuan han soi zomin kan wal upa te thu hi tangwal te tan chuan zom mai turani zolbuk thu chuaka hian tu kan ni emo nilo emo ngiaw ngel lo hian zom hi kan ti turani zanina po hian kan wal upa thu ang khan
ral veng ten atul to pani lo chuan mei chem to lo turani phim khur hun ani hi tin a han soi zuya wal upa le chuan lo zomin ni e adikani kan pasal tha soi kha zolbu kai ten phokhat kan vuan lo riau thin hi a vei om tak zeta sa le ral ma a kan tran ti phet zonga omemo tual chung in opna dan paljut lui kan om le emo ro san reka ma ni zon zo na lo tong pong ko chu le ngot kan omani chuan in phung in a keu to ang leido nei khuwa kan ni a sa le ral laka kan kho chan le hum him hi kan kutani kho chuan nuai suang ok kai vela kan kul hung siam thatangai ni in lai orapa in aron soya zingkara kan zuk ti don nia ral veng te ero kan olang a han ti a pasal tha thang rikale wal upa ro boya chu an in mel ta jok mai an ni rem ruat na kho hung na ti chia an ni si a wal upa ro boya chuan a kulai kan kul kha upa deng nu na se pachalin alo nor chia ani oma voin khan ronal nang kala in ka mu a ka thom thatta kha emoni don le i soi chu a han ti ba deuh naka wal upa le chuan avani mai om ve engpo ni se naktu ka zuk en fi anga a hriat mayang chu alo ti a wal upa ro boya chu ameng boi tanak mai amit chuan pasal tha thangri ka chu avarona thangri kala chuan ti ngai na mai a hrebik si lo an mit chuan in zairal ralin an nau te nen chuan an chuak hota atu khuwa alo war chuan wal upa ro boi soi ang tak tak chuan chulai kul chu hung that nel nualin an muta a ma se pasal tha keito na chuan ni zana an soi mang ang ni ta se sial nu ma engma mu ani lo le chulai kul hung that na lo thar lam lu tuk chu angaya thalo chu tiang bokin wal upa le po ani ve tho ma se engma chu soilem lovin a ming leka lo hung that na phuai luai tak chu an siam thazui mol mola pasal tha keito na chu kul pon lama chuan chuakin thingtuai sa atum na lama then tuai ki na hnu thar takte ambula mei tal thla chu amuta a chu mei tal chu tu ta nge a chiang ngang mai tlut thanga ta nge ani ti a hriata wang chuan thil om dan chu a chui thiam halin a sami ma chuan a khung ta maka voina hian kan lalfa pa te chin kan hrelo ani ngat chuan kan boi hle ang ti in aril ru chu abuk pui ngat ngata zingkhua alo war chuan sai hnu na le poi pasal tha ho te chuan dar pui ramwal chung an thleng der to sai hnu na chuan pasal tha te u hei kan ramwal chin kan thleng ta der mai engpo ni se meizuk te siamin in no puar ila helai tlang dunga tang hian zuwalui helin suang oklui han kai tumila kan kho chuan hnuai ral veng te bula tangin aruk thei ang berin khuwa kan lut don nia a han ti a poi pasal tha bombil chuan ani chuan lalfapa kan eitur nei ang te hi eila a tha ani chu ril tram chunga thil ti zong che ta har e mai ti in rotna halo siam ve a sai nu na chuan e kha chu in thu ni ro se lo ti varin an eitur nei ang chu an ei ho zuita sai khan pasal tha ho po an ho tu pa sang tu a hovin dar pui ramwal chin an lut ve to a pasal tha sang tu a chuan helaya tang hian tlang dung nak pe ka herliamin ka soi to ang khan zuwalui dung zo in suang okluya kain khuwa kan lut don nia thimruala che thei turin kan kaldona in ral thuam te kha uluk takin en fel ngal ro u ti in a ho te chu thu a han pe a dar pui lampo an lal fa pa le pasal tha kham liana te chin ngai chang chuan an farmaya zolbuk lam le lal in lam chu alun mep hle mai pasal tha keito na chuan wal upa le ya chu han kheu rangin zing lama an kul hung chung changa athil mu le amei tal charte thleng chuan a soi ta dap dapa angaya that lo thu le an lal fa pa te ngei po lo kir tur an om lo mai a hlo thon ruk thu te chu a han soi dap dapa kan khuwa hian phatsan tu kan nei ani ti thil chiang ani to a eng tia ro rel chi nge ni ang a han ti zuya wal upa le ya chu a han ngoi wang wanga
pasal tha tu na mai chuan ro han rel dan tur hi thiam har hi kavan ti em o eng po ni se mit le beng chingun ila tin kan val upa ro boy le pasal tha thangri ka te ho chetla hi uluk takin enzuila a tha ange ral anlo nai lem lo via win shrema ila enge mopal thil thua ral venge ro in thla kwal zingila a tha ange a hanti a heti la hian pasal tha thangri ka te ho po val upa ro boy te in lama ro relin an boy ve hle mai ro boy a chuan kan lai ora pa de do hi enge mo khung lai ate alo zukal do ni kan chet ati boy zo vek tlut thanga po inu te chu thup ve tur che alo mole a hanti a tlut thanga chuan a khulam chu azuk daidar karing lo e mani alo ti ba ni ya pasal tha thangri ka chuan eng po ni se tlai lama kan chet chu nge anga ya kan ti sual thiang to hek lo ti na naw te chu amel kwala tlut thanga le bol ku nga te in zukal le anga kulpon lama in chuak anga in lo ngak don nia kan che sual le ani chuan kan chan hian mai an chan po atluk don lo ti hri ang cheu behliang mun hun om vela daya sachang turin in chuak don nia ma se dap zar mol lam khana lo chuakin in lo vet kwal don nia a chan chu mi in anrin hlel lo nan cheu tin uro buai kan lal te ro re le zolbuk thu chuak lo ngai changla kan lal fa pa te hi an lo kir to om top si lova engtie malak le ral rel nge an tum ti lo hri ang che ti na nui sun suna chumi hnu chuan an trin zui ta tlut thanga le bol ku nga chuan an ti tur te ti zovin kulatanga hladeu taka chuan thu in film khur tak chuan suang ok lui lam chu an thlir dun seka bol ku nga chuan zoi su phian ke chu thil dang hi a hreom ka ti lo ma se vaibel han pak theilo hi hreom ka ti e mani a han ti nu a ni e a muile vaibel don hi a in sireng ani maya a tan zong hreom tak tur chu ani tlut thanga chu lo nui hukin adik chi ati in suang ok lui lam chu a thlir zau zawa thim hlim unaw mel hai hun vel ani to ang suang ok lui dung phei chu a cheng chebok nen a thim viu to mai me pui enga chuan poi pasal tha mung thang chuan an sarep hemlum fip teng tong chu a han pet thla luka lalfa pa in khuwa hi kan hlat lo hle to in covering em o a han ti a sai nu na chuan pasal tha lat love koi ruk vel kan kal le chuan kan khokul hung na kan thleng chawang helaya in ei puar ka rot na chan chu kan kho bo ruak ka soi to kha be sei lo lam hian min nang thut the karin wangania ma se hei in zara sai khan miten ho chu kan makhal nge in ka hria a han ti a pasal tha mung thang chuan sai nu na chu han en vungin I don ava han kim em ve mo o in khwale nangma nge in hun har sa top in to lai po in ichi ai hau lo hi mi enge mo tak zongi ni hi I theina ilan chu atir hun mo chak om mange a han ti supa an in thun por fel nu chuan an zinga rol tharber ngun lianan mecher alo siam chu chi in dar puilam pan chuan an kal le ta ngalani bol ku nga chuan suang ok lui tanga mecher lo de chho zeu a mu chuan tlut thanga chu han kovin ente khu an lo thleng der nia zanrei lama an ti emotia alo ti nunga tlut thanga chuan enge mo chin hre turin tu te emo an lo tir ma sa ani khu kan ha dam ma tingani maya lom ti a ki ai sukin lui kama chuan an va in lan dun ta a e khai in lo thleng ta mo kan pasal tha in lo vo muak ro ati angin hei kan lo muak cheu ani hi in mei cherte kha ral veng ten an mu lawange arang lamin ti hlum ro azuk ti lo mai sai nu na chuan rang takin mei cher chu an lek niama akut chuan a mui khoin a thian te chu tonglo turin a han zai zira chuta a mei cher chu han timit zuin midang te po chuan an timit zui ve ngala sai nu na chuan atua te po ni se kan lamtang an ni hau lowang chu wangin thom chu lovin kan da thadon nia an nun na ero izu ang u
nakina kan tan an la tangka yang ti in an pan so ta tlut thanga chuan kan rin aya in lo thlen ma chu le khonge midang ti in nel om takin lo besok soka chuta sai nu na chuan midang be sei tur tu tenge om tlut thang a han ti phut chu tlut thanga chu a phut chiang kher mai ba nakin lalfapa tia aral thuam ban mai a han tum chu don lalfapa sei khai chuan ne zet mai hian alo mana chet tum du su ti in le chara chuan a han keu zui zota ne zetin a thut bet zui ngal bual ku nga chu trik po tingam lovin ham hai zet hian alo ding ko taw maya don pasal tha tok nek chuan ne zeta keu zui ve zatin ram hrui chuan an hnung khir dun ta sai nu na chuan tlut thang thil om zia dik tak hi in soidon nge pial ra la kan tir liam don cheu nel om na ne hlek lo chuan ati chang tarat mai tlut thang a chu ngei om zeta han nui lui vakin nanglal fa pasua khan idu chuan kalu chula ta che ma se zanin hian ipa lalna tlang hi mel makuta atludon ti hri ang che khami beingam lovin ichi te poi rumzial ho ilova pur ne kelo ti in a han nui lui zet chu sai nu na thinin atuar talo na zetin anak thola chuan a han chhir ngeka tlut thangana ti lu tuk chu a thoko kok mai don pasal tha lun lian chuan lalfapa engma an soidu lova nu hetiang ma ni lalte phat san ching hidam vereng tlak ani lo ti le bual ku nga chu pot thovin a chem chuan a ngong chu a han tin zui zata bual ku nga hlau lutuk chuan khongai takin min nun ram ro u engkim ka soyang ti na khur ta zoi zoya don pasal tha lun lian chuan zun te ala che ekati soivat ro ti na han the thal thuaya bual ku nga chuan pasal tha thangri ka le wal upa ro boyerem ruat na vekani thute lalfa pa te sai khan khuwa kal tur te po engkim anchin an lova than lok vek thu te chu engkim a han soita a sai nu na thin urlu tuk chuan phatsan mang mido izep tia khoile atum chu don pasal tha mung thang chuan lo chelin lalfa pa in sumro he mi te hi chu nakina kan ching fel don nia a han ti a ro kan rel ran anga ye zanina nge hian ralin invel alo hual do ne a han ti a sai nu na chu har hok ang mai hian a han kiai saka animo pasal tha kalome engpo ni seral vengte ka han ko wange ti in an kula chuan an lut chhota